حال حاضر کردی verva kerdana devleta Türkiye, İran, Suriye ve Irak'ta henazi fek mücadele xwe vera nedayê yani. Têkoşînê înan berdewam kir. Hal hazır ki merdem ewiyen û tira dinya de hetê muxatabî ra hetê müttefiqî ra yani gele merdem na mesela bi miyanê neynote jî bi ısrar bine ey xîz bike rovajo hetê müttefiqî û ittifaqî ra Kurdî bîye yew aktör. Badê beno ki badê çar pans seran yani. Yani wextê Yavuz Sultan Selimî ra hetanî eka raş Kurdî enka bî aktörê ku sereke. Helbette yani Erdanê Osmaniyan de zî mavaj şerê dinya ê yewin de zî Kurd aktör bî labelê aktörê ku peyê mavaj Tirkan de şiyene magere ena raştî zî qebûl bikerî labelê enka en rojî de raş aktörê xwe yê